Tiprajak belai kheno duku kosto ongoi tongjajakha obahaino bukhuk randi jaja sai kwrwi thwimani 10 bochor kai thangkha yagulo nukhungno bahai cholirwnai bahai songcharno ajinai palmaya obahaino bolong halongni mwkhwtwng thaikwtwng kholise hati habao thangwi bohokno supung tongjajao rung nogo tlangwi maya bwsa bwtwi porirwi maya lekha kwrwng khlaimaya kolok kotor khaimaya obahaino duku kosto belai kheno wngwi tongjakha bukhuk Sanjay Lucky Deborma nok kiching michik wati pamtwi klaijak haste hapang sepsap rwnani naiya obahaino koktwma kasai faikha belbari RD block khopjak Borjobasi kami bukhuk Sanjay Lucky Deborma tamo kok saka koktwma thumnairokno kaka koko kabwi muktwi klaiwi belai kheno duku kosto no kok khulugwi saka bwkhani kok belai kheno khairma singchajak haste hapang kunu sepsap rwya obahaino monthly kasai tongkha DD report Chiniha News. Hapangni thanai nung kuno sepsap nadi nang. Ang wana nang suto ebire sasaraya. Dukun kong sakan ka bukti payu mahal. Ang dukun kong sajimaya sada sarungli yang tu. Ang agin sin belman kosto kodam manda pai. Bolong ni wata ni saka songai saka ang. Awon saka teba ni kabang tokai ni sabaya. Sajung bolong ni ang songai saka. Walaga hatu ko laga tama asu ketnya amun ang kok sai mi ang tu khunang kha ang butu si skang thai sana ni thang no ang nang ba nogro mana musungo o bi do bani bata rang mana musungo ang tau kha ani mo ko bon mu pinna pai thangka ya ko mo soli ang thang te soli ya sen tong jwa ta ga ba nu sa ko se ma ta shotte kire ke ta ba no ba ne da pheta ro ba o kana ni ne ta ro sa nyam la an ja ga ju mi kire ro ta ma anu ga mas kon to to khai kire kya ang tu ku nan ta nor ko ju dei bo ma ya hai khala yo ma ya ga tao khai ba bo ye power bo kire ya mo ga ma